Bonne chasse, Bagheera. Comment se porte en ce nouveau printemps le docteur de la loi? Le vieil ours que je suis est revenu du long sommeil de l'hiver. Pour la dernière fois, peut-être. Il a toujours un bon pied, mais son œil ne distingue plus que des zones d'ombre et de lumière. L'âge, le très grand âge, rend le vieux Balou presque aveugle. Bientôt viendra pour lui le temps du grand sommeil, celui dont on ne revient pas. C'est la loi, Bagheera. La terre se sent jeune et neuve une fois de plus. Et moi, Bagheera, la panthère, en dépit des années, je me sens jeune, comme si nous étions au commencement de tout. J'ai connu cela, Bagheera. Mais mon printemps à moi, mon invariable printemps, c'est depuis longtemps le petit homme. C'est Mowgli la grenouille. Te crois-tu seul à l'aimer? Chacun de nous l'aime à sa manière. Mais cet amour est le meilleur de tous. Il nous a réunis. Te souviens-tu, Bagheera, de son arrivée parmi nous, tout petit, tout nu et sans poils? Je me souviens, Balou. Pour l'amour de cet enfant perdu, Merlou osa seul avec Perlou tenir tête à Shere Khan, le tigre, qui voulait en faire sa proie. Te souviens-tu, Bagheera? Je me souviens du jour où ce petit tout nu fut présenté au conseil du clan pour y être adopté ou rejeté. C'est moi! Souviens-t'en, Bagheera! C'est moi qui, le premier, parlais pour lui. Et c'est moi, souviens-t'en, Balou, qui rachetait sa vie du prix d'un gras taureau fraîchement tué. Je me souviens, Bagheera. Je n'ai rien oublié, Balou. Mais la loi est la loi, qui le sait mieux que toi. L'homme à la fin retourne à l'homme. Mowgli est allé chez les hommes à l'âge où certaines curiosités s'éveillent. Il en est revenu. D'autres curiosités s'éveilleront. Pour l'homme aussi vient le temps du nouveau parler. Mowgli a vu passer sans trop de fièvre 16 printemps dans la jungle. Un jour, bientôt sans doute, la fièvre d'un nouveau printemps le prendra lui aussi. Et alors, qui sait ce qu'il adviendra de notre petit homme? Ce qui sera, sera. Et cette fois, nous n'y pourrons rien. Bonne chasse, Bagheera! Bonne chasse, Balou! Le sais-tu, petit frère, que voici le printemps? Pourquoi me demandes-tu cela, Bagheera? Pour rien. Ah, Bagheera parlait pour ne rien dire. Voici qui est nouveau. Je regarde mon petit homme. Il est devenu vraiment un homme. Suis-je un homme, vraiment? N'en doute point, Mowgli. Bah, que m'importe. Je suis avant tout de la jungle. Elle m'obéit. Oui, mais par certains côtés, tu n'obéis pas à la jungle. Est-ce à moi d'obéir? Tu lui échappes. Et je me demande, petit frère, si tu échapperas longtemps encore à la loi de ton sang. La jungle et moi sommes du même sang. Je n'en suis pas tellement certaine, Mowgli. Ces maîtres mots valaient lorsque tu étais tout petit. Mais à présent, tu es fort, Mowgli, tu es grand. Le peuple de la jungle t'a aimé d'abord pour ta gentillesse. Puis il t'a aimé et redouté en raison de ton intelligence. Et à cause de l'éclat de tes yeux qu'aucun œil de jungle ne peut soutenir bien longtemps. Aujourd'hui, ta force seule te rend redoutable. Mais tes yeux n'ont pas perdu la douceur de leur regard. Même dans le combat ou la course, ils ne flamboient jamais comme je vois flamboyer ceux des autres. Et comme tu dis, que font les miens? Juste un peu plus d'intérêt, de surexcitation. Mais non, ces yeux de sang, ces yeux de meurtre. Et c'est cela qui n'est pas de la jungle. Quelle importance, Bagheera. Quand je manque mon coup, j'en suis fâché. Quand il me faut aller 2 jours le ventre vide, j'en suis encore plus fâché. Est-ce que mes yeux alors ne le disent pas? Non. Ta bouche a faim. Mais tes yeux ne disent rien. Chasser, manger, jouer ou te baigner, c'est tout un pour toi. Tu es comme une pierre que ni la pluie ni le soleil ne changent. Je suis Mowgli. Je suis le même dans le soleil et dans la pluie, dans le chaud et dans le froid. Ma vie est tout entière dans l'heure où je la vis. Nous aussi, Mowgli, nous aussi. Mais chez nous, chez moi, quand un désir s'éveille, il faut que l'acte suive, immédiate. Tu veux dire que je laisse couler trop de temps avant que ce qui est dans ma tête passe dans tout mon corps? Non, car tu es aussi rapide que nous lorsqu'il te plaît. Mais il semble, c'est difficile à expliquer, que tu ne permets pas toujours à ce qui est dans ta tête de passer dans ton corps. C'est peut-être qu'il y a quelquefois trop de choses ensemble dans ma tête. Elles ne sont pas toujours d'accord entre elles. Il leur arrive de se battre et moi, pendant ce temps, je les regarde. C'est peut-être à cause de cela
que tu n'es pas tout à fait de la jungle. Voici le tournant de l'année. La jungle se réveille. Les parfums du printemps s'apprêtent. Comme il fait bon! C'est le temps du nouveau parler, où vous irez avec vos voix changées, grogner, siffler, chanter, miauler, et me laisserez seul, moi, Mowgli, votre frère. Bagheera, est-ce convenable pour la panthère noire de se coucher ainsi sur le dos et de battre l'air avec ses pattes comme un chat sauvage? Je te demande s'il est convenable pour la panthère noire de brailler et de se rouler ainsi. Rappelle-toi que nous sommes les maîtres de la jungle, toi et moi. Oui, peut-être, oui. C'est Pharaon! Écoute, l'oiseau écarlate. J'entends. Je disais bien que le temps est proche du nouveau parler. Mais pourquoi ton corps frissonne-t-il ainsi, Bagheera? Le soleil est chaud. Pharaon n'a pas oublié sa chanson. Moi aussi maintenant. Il faut que je me rappelle la mienne. Il n'y a pas de gibier sur pied, Bagheera. Petit frère, es-tu sourd des deux oreilles? Ceci n'est pas un cri de chasse. C'est ma chanson. Ma chanson de printemps que je prépare. En cas de besoin. Le temps est donc revenu où toi et les autres, vous irez courir au loin, très loin, et me laisserez seul. Seul. Plus seul que je ne fus jamais. Au temps du nouveau parler, Mowgli, il n'y a pas de maître mot qui tienne devant la chanson du printemps. Écoute. Écoute, Pharaon. Oh, dormons, Bagheera. Dormons, mon cœur est lourd. Fais-moi un oreiller. Non, tais-toi, ne chante pas, ne soupire pas, ne ronronne pas. Je veux dormir. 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 Mais qu'est-ce que j'ai? Qu'est-ce que j'ai? Quel est cet autre Mowgli au-dedans de moi qui me fait le cœur si lourd? Ce printemps-ci n'est pas pareil aux autres. L'an passé, je me rappelle, j'étais léger quand venait le temps où les parfums changent. Je chantais à pleine voix dans les grottes humides et les clartés d'étoiles. Je courais à perdre haleine 8, 10 ou 12 lieues d'une traite entre le crépuscule et l'aube pour la seule joie de fondre l'air tiède, et je revenais essoufflé, riant et couronné de fleurs étranges. Mais aujourd'hui, mon cœur me fait mal. Les jeunes pousses du bambou tournent au brun. Cette petite branche cassée où s'accrochait hier une feuille jaune laisse à présent couler sa sève. Les mousses frisent, épaisses, chaudes sous mes pieds. L'herbe jaune ne court pas encore. Tous les peuples de la jungle chantent, crient, grognent, hurlent, ululent. C'est le printemps où tout est jeune, où tout chante, où tout danse. Mais moi, je suis seul. Et j'attends. J'attends et je redoute ce matin de lumière où tous les parfums vont changer. Les parfums ont changé. Mort le pan. Les parfums ont changé. C'est moi, Mort le pan, qui le proclame. Bonne chasse, petit frère. Bonne chasse, petit frère. Chil, le vautour et sa femelle. Bonne chasse, Mowgli. C'est le printemps. Tous chantent, tous donnent de la voix, tous ont le cœur en fête, sauf moi, qui suis prêt de pleurer. Mais qu'est-ce que j'ai? Pourtant, je n'ai rien mangé de mauvais. L'eau que j'ai bue était bonne, ma gorge ne brûle pas. Et pourtant, je me sens chaud et froid tour à tour, et je suis mécontent sans comprendre pourquoi. Ah, il est grand temps de faire une course de printemps jusqu'au marais du Nord, jusqu'à l'autre bout de la jungle. Oh! Frère Gris! Frère Gris! Rien ne répond. Aucun ne m'obéit plus. Que le chien rouge arrive du décan, que la fleur rouge danse parmi les bambous et toute la jungle accourt en pleurnichant au pied de Mowgli et lui donne de grands noms d'éléphants. Mais il suffit que la fleur du printemps s'entr'ouvre et toute la jungle devient folle. Dans le taureau qui me racheta, suis-je ou non le maître? Allons, Mowgli, secoue-toi, ne reste pas ainsi prostré.
Tu vas courir ta course de printemps loin, très loin et très vite. Laisse ta peine en route. Oh, c'est moi! Moi, Mowgli, le maître de la jungle. Et je cours ma course de printemps. Oh, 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 oh. Regarde mon buffle, un homme. Non, ma vache, ce n'est pas un homme. Ce n'est que le loup sans poil. Les nuits comme celle-ci, il court ça et là sans raison. Je croyais que c'était un homme. Je te dis que non, ma vache. Hé, Mowgli, viens par ici. Laisse-moi en paix, Missa le buffle. Comme il crie fort, mon buffle. C'est ainsi que crient ceux qui, après avoir arraché l'herbe, ne savent pas comment la manger. Pour moins que cela, en d'autres temps, j'aurais secoué ce buffle, je l'aurais jeté hors de son trou de vase. Mon couteau, que je lui pique un peu la croupe. Ça lui servira de leçon. Maintenant, Missa, tu pourras dire que le loup sans poil du clan de Sioné t'a mené. Loup, toi! Toute la jungle sait que tu as été berger de bétail. Un marmot d'homme comme ceux qui crient dans la poussière, là-bas du côté des récoltes. Toi de la jungle? Mais quel chasseur ici se sert d'armes empruntées? Où sont tes cornes, tes sabots, tes griffes, ton bec, tes crocs? Homme tout nu, il te faut un couteau. C'est un tour de vacher que tu m'as fait. Viens en terrain ferme que je te... Paix, Missa, calme-toi. Voilà des histoires. Qu'est-ce pour toi une égratignure de plus ou de moins à ton cuir? Tu m'as fait honte devant ma vache. Tu as dit que je ne sais pas manger l'herbe que j'arrache. Nous sommes quittes. Mais tu as parlé de bergers, de marmots. Quel clan d'hommes gîte donc par ici? Va au nord et tu le sauras. Le village est au bout du marais. Mais ne repasse point par ici, ou je te... Calme-toi, Misa. Je vais jeter un coup d'œil sur ce village. Et sois en paix avec ta vache. Ce n'est pas toutes les nuits que le maître de la jungle vient te garder. La jungle s'éclaircit. Une étoile là-bas au bord de l'horizon. Par le taureau qui me racheta, c'est la fleur rouge, le feu comme disent les hommes. Ce feu près duquel je dormais avant. Oui, même avant de venir au premier clan des loups de Sioné. Maintenant que je l'ai vu, je n'irai pas plus loin. Tout de même, je vais aller regarder, me rendre compte si le clan d'hommes a changé. Des chiens, toujours des chiens près des villages. Bah, je sais comment les calmer. Mowgli, Mowgli, pourquoi restes-tu là? Qu'as-tu donc à faire encore avec les hommes? Messieurs, Qui appelle? Qui m'appelle? t'es oublié? Oh, si c'est toi, si c'est vraiment toi, quel nom t'ai-je donné? Réponds. Nato? Tu m'as appelé Nato. Mon fils. Viens, mon fils, viens. Messieurs, Mon fils. Mais si grand, si fort. Mais ce n'est plus mon fils, c'est un dieu, c'est un jeune dieu des bois. messieurs. Entre dans ma maison, Nato, elle est tienne. Ne pleure pas, mon petit, c'est Nato. C'est mon autre enfant, c'est ton frère. Eh bien, Nato, que regardes-tu? Tout. Maison, marmite, cruche. Tout cela oublié que je reconnais. Et ce langage des hommes que je retrouve si vite. Que veux-tu manger ou boire? Tout ce qui est ici est à toi. Nous te devons la vie. 5 années ont passé depuis ce jour, et mon cœur te reconnaît, mais mon œil doute encore en te voyant si beau, si grand, si fort. Es-tu bien celui que j'appelais Nato, ou n'es-tu pas en vérité un jeune dieu?
Je suis celui que la jungle appelle Mowgli la grenouille et que toi, tu nommas Nato, lorsque tu l'accueillis au village des hommes. J'ai couru cette nuit une très longue course. J'ai vu cette lumière et je suis venu jusqu'ici. Je ne savais pas t'y trouver. Ici, c'est Kaniwara. Et l'homme, ton mari, il s'appelait Gadar, je me souviens. Où est-il? Il est mort, il y a 1 an. Et celui-ci? C'est un fils que j'ai mis au monde, voilà 2 pluies. Si tu es un jeune dieu, mets sur lui la faveur de la jungle, afin qu'il puisse aller sauf parmi ton peuple, comme nous fîmes cette nuit-là. Et si tu es Nato, mon fils, que le tigre avait emporté, alors c'est ton petit frère. Donne-lui la bénédiction d'un frère aîné. Une bénédiction? Qu'est-ce que c'est? Et qu'est-ce que c'est qu'un dieu? Ah, je ne sais rien de tout cela, mais... Oh, mère... Mère... Mon cœur est très lourd. Eh, pardi, c'est pas étonnant, à courir les marais comme tu le fais la nuit. Tu as la fièvre, tu es malade. Attends, je ranime le feu. Enlève ta guirlande de jasmin, l'odeur en est trop forte dans cette petite maison. Tiens, bois. C'est du lait chaud. Oh, mon fils. Mon fils. Est-ce qu'on t'a dit parfois que tu es beau entre tous les hommes? Quoi? Je suis la première, alors. C'est juste. Quoi qu'il arrive rarement qu'une mère dise à son fils ces choses-là. Tu es très beau. Je n'ai jamais vu un homme comme toi. Regarde-le bien, mon tout petit. Quand tu seras la moitié aussi beau que lui, nous te marierons à la plus jeune fille d'un roi, et tu monteras sur de grands éléphants. Mais nous le marierons d'abord, lui, à la fille aînée du roi. Me marier? La fille du roi? Oui, mon fils. Nous te ferons épouser la plus belle jeune fille du royaume. Mère, je ne comprends pas un mot sur 3 de ton langage. Et je... Oh, le sommeil. Dors, mon grand. Dors. Je suis heureuse. Nato, grand frère, tu dors longtemps? Mais pas si fort, mon grand. Tu fais trembler toute la hutte. J'ai cru que j'étais tombé dans une trappe. C'est cette couverture sur moi. Tu as dormi le reste de la nuit et tout le jour. C'est le jour qu'on dort dans la jungle. La nuit, on chasse. Mais j'ai dormi chez toi, j'ai bien dormi. Je me sentais en sécurité. T'as un couteau brillant, Nato, et pointu? Tu n'as plus peur de moi? Non, je veux jouer grimper sur tes genoux. Eh bien, joue, petit homme. Voici du riz, des tamarins. C'est peu de choses pour un grand corps comme le tien, mais du moins c'est cuit et c'est chaud. Mange, mon grand. Mange. Je vais peigner tes longs cheveux. Mais dis-moi, fils, comment vis-tu dans la jungle? Je vis. Je dors, je bois, je mange. Et quelquefois, je rêve. J'essaie de comprendre des choses. Bagheera dit que c'est cela qui fait la différence entre mon peuple et moi. Bagheera? C'est une panthère. Une panthère, Seigneur? C'est mon ami. Ah? Et tu ne penses jamais au vieux village? À toi, mère. À toi, oui, je pense. Surtout lorsque mon cœur est lourd. Mais pourquoi penser à ce qui n'est plus? Les hommes m'ont lancé des pierres et j'ai détruit leur village. Ici, on ne jette de pierre à personne. La loi anglaise le défend. Oh, on gratte à la porte. Une bête! Ah, c'est Frère Gris, mon frère de Lito, le fils de la louve qui m'a nourri. Tu n'es pas venu quand je t'ai appelé. Attends dehors! Non, n'amène pas tes serviteurs avec toi. Enfin, nous avons toujours vécu en paix avec la jungle. C'est la paix. Pense à la nuit sur le chemin de Kaniwara. Il y avait des vingtaines de ceux-là devant et derrière toi pour te garder. Ah. Mais je vois que même au printemps, le peuple de la jungle n'oublie pas toujours. Mère, je m'en vais. Oh, mon fils. Je ne sais pas si tu es mon fils que le tigre m'avait pris ou quelque divinité des bois, mais que tu sois mon fils ou non, que tu sois l'enfant d'une louve ou le mien, reviens, Nato. Reviens, car je t'aime. Reviens, Nato, reviens. Regarde, lui aussi, il a du chagrin. Je reviendrai, mais... Mowgli! Petit frère! Petite grenouille retrouvée, enfin! J'ai un grief contre toi, frère Gris.
Pourquoi n'es-tu pas venu quand je t'ai appelé il y a si longtemps? Il y a si longtemps? Mais ce n'était que la nuit dernière. J'étais à chanter dans la jungle les chansons nouvelles, car c'est le temps du nouveau parler. Ne t'en souviens-tu pas? Oui, oui, je sais. Et aussitôt que les chansons furent chantées, je suivis ta trace. Je laissais là les autres pour aller plus vite. Mais toi, petit frère, qu'as-tu fait? Voilà que tu as mangé et dormi dans le clan des hommes. Si tu étais venu quand je t'ai appelé, cela ne serait jamais arrivé. Et à présent, que va-t-il advenir? Regarde. Oui, j'entends. C'est une femme? Une femelle d'homme? Une jeune fille. Messieurs parlaient d'une jeune fille. Que celle-ci est belle. Et que son chant est beau. Comme tu la regardes. Mais qu'as-tu à rêver, petit frère? Une jeune fille. Tu demandes ce qu'il va advenir. Je ne sais pas. Oh, pourquoi n'es-tu pas venu quand je t'ai appelé? Car maintenant... Oh, comme cette jeune fille est belle. Père Loup disait vrai. Que disait-il? Que l'homme finirait par retourner à l'homme. Et notre mère le disait aussi. Et tous le disent. Et que dis-tu, toi, frère gris? Petit frère, ils t'ont chassé jadis avec des injures. Ils t'ont meurtri la bouche à coups de pierre. Ils ont envoué Buldéo, le chasseur, pour te tuer. Ils t'auraient jeté dans la fleur rouge. C'est toi et non pas moi qui les ai traités de méchants et de fous. C'est toi et non pas moi qui ai lâché la jungle sur leur village. Je te demande ce que toi tu penses. Petit homme, il faut parler à ceux de la jungle. C'est juste. Va devant et convoque-les au rocher du conseil. Je leur dirai ce que j'ai dans l'esprit. Mais peut-être ils ne viendront pas, car au temps du nouveau parler, il se peut qu'ils m'oublient. Et toi-même, n'as-tu donc jamais rien oublié? Vous seul fidèle. Toi, frère gris. Oui, petit frère. Balou qui fut mon maître. Eka plein de sagesse. Vous seul êtes venu. Bagheera elle-même, mon ami de toujours, m'a oublié. Ne préjuge pas, ma petite grenouille. Toute ma vie est entre ces pierres. Et j'y reviens pour la dernière fois. Ta trace finit donc ici, graine d'homme. Allons, crie ton cri. Nous sommes du même sang, toi et moi, hommes et serpents, ensemble. Nous sommes du même sang, toi et moi. Mais pourquoi le chien ne m'a-t-il pas déchiré? Ma force m'a quitté, ce n'est pas le poison. Nuit et jour, j'entends un double pas sur ma trace. Je regarde et je ne vois rien. J'appelle et rien ne me répond. Je cours la course du printemps sans trouver le calme. Je me baigne sans trouver la fraîcheur. J'ai la fleur rouge dans le corps et je ne sais pas ce que j'ai. À quoi bon tant de paroles? Akela ne l'a-t-il pas dit au bord de la rivière que Mowgli lui-même ramènerait Mowgli au clan des hommes? Je l'ai dit aussi. Mais qui écoute maintenant le vieux Balou? Et Bagheera, qui n'est point avec nous ce soir, le sait aussi. C'est la loi. Lors de notre première rencontre aux grottes froides, il y a 9 pluies de cela, graine d'homme. Je le savais. L'homme finit par retourner à l'homme, même si la jungle ne le rejette pas. Alors la jungle ne me rejette pas? Tant que nous vivrons, nul n'osera. Eh, frère Gris, c'est moi qui vous ai enseigné la loi à tous, c'est à moi de parler. Et bien qu'à présent, je ne puisse même plus voir les rochers qui sont devant moi, je vois loin cependant. Petite grenouille, suis ta trace. Fais ton lito avec ceux de ton sang, de ta race et de ton clan. Mais quand tu auras besoin d'un pied, d'une dent, d'un œil ou d'un mot à transmettre promptement la nuit, rappelle-toi, maître de la jungle, qu'au premier mot, la jungle est tienne. Ah, mes frères, je ne voudrais pas m'en aller, je ne voudrais pas vous quitter. Je me sens tiré par les 2 pieds, poussé par un autre que moi, qui se cache au-dedans de moi. Ah, comment abandonner ces nuits? Allons, lève les yeux, petit frère. Il n'y a pas de honte à cette chasse-là, et nous savons que l'homme y est soumis comme nous autres. Quand le miel est mangé, on abandonne le rayon vide. Quand on a quitté sa vieille peau, on ne peut pas y rentrer de nouveau. C'est la loi. Écoute,
Toi qui m'es plus cher que tout au monde. Il n'y a ici ni mot ni volonté capable de te retenir. Lève les yeux. Qui peut interroger le maître de la jungle? Je t'ai vu jouer parmi ces cailloux blancs à cette place quand tu étais une petite grenouille. Bagheera qui t'acheta au prix d'un jeune taureau fraîchement tué, là aussi t'a vu. De cet examen, nous deux seuls demeurons à présent. Raksa, ta mère nourrice, est morte. Mort aussi ton père nourricier. Les vieux loups du clan sont tous morts depuis longtemps. Tu sais ce qu'est devenu Shere Khan. Et Akela est mort dans le combat contre les chiens rouges où, sans ta sagesse et ta force, le second clan des loups de Sion aurait péri lui aussi. Il ne reste rien que de vieux os. Ce n'est donc pas le petit homme qui demande congé à son clan, mais le maître de la jungle qui change de route. Qui donc traverserait l'homme en ses desseins? Mais ma dette n'est pas payée. Bagheera et le taureau qui me racheta, je ne voudrais pas... Mowgli! Bagheera! C'est pour cela que je ne suis pas venu plus tôt. La chasse a été longue, mais il gît mort au milieu des buissons. Un taureau dans sa seconde année. Le taureau qui te rend ta liberté, petit frère. Toutes les dettes sont payées maintenant. Pour le reste, ma parole est celle de Balou. Souviens-toi seulement que Bagheera t'aimait. Bagheera. Bonne chasse sur ta nouvelle piste, maître de la jungle. Souviens-toi que Bagheera t'aimait. Tu as entendu? C'est fini. Tu es libre. Va maintenant. Mais d'abord, viens ici. Oh, sage petite grenouille. Viens près de moi. Balou. C'est dur de dépouiller sa peau. Car... Souviens-toi de garder ta loi d'homme comme tu as gardé ta loi de jungle. Et souviens-toi que Balou t'aimait. Souviens-toi que Kaa t'aimait. Adieu, Mowgli. Et souviens-toi que Frère Gris t'aimait.